Živim u zemlji koja ne uspeva da se naspava. Nesanica je širok termin koji obuhvata sve poteškoće u vezi sa spavanjem, uključujući nemogućnost da se zaspi ili da se očuva san. Farmaceutski sedativi deluju, ali mogu da razviju zavisnost i remete prirodne cikluse spavanja. Neće vas iznenaditi priznanje da više volim prirodne pristupe kojih ima nekoliko. Matičnjak. Komisija je odobrila matičnjak i kao sedativ i kao sredstvo za umirenje stomaka. Sedativno dejstvo ove biljke u velikoj meri pripisuje se grupi jedinjenja zvanih terpeni. Nekoliko drugih biljaka, kleka, đumbir, bosiljak i karanfilić, više su obdarene nekim od tih jedinjenja, ali nijedna od njih nema kombinaciju koju sadrži matičnjak i nijedna od njih nema njegovu reputaciju kao biljka za spavanje. Predlažem da probate čaj napravljen s 2 do 4 kašičice osušene biljke na šolju provrele vode. Odoljen. Po komisiji, konzumiranje čaja spravljenog s 1 do 2 kašičice osušenog korena odoljena pre odlaska na počinak potpomoći će uspavljivanje. U stvari, komisija smatra čaj toliko bezbednim da odobrava njegovo konzumiranje i po nekoliko puta dnevno da bi se olakšale uznemirenost, zabrinutost i nervoza. Odoljen ima prilično jaku aromu i ukus. Ako njegova sočnost nije po vašem ukusu, uvijek možete da se odlučite za tinkturu ili kapsule umjesto čaja. U Velikoj Britaniji postoji više od 80 lekova za spavanje koji se prodaju bez recepta, a sadrže odoljen. Zašto? Zato što deluje. U jednoj studiji kombinacija od 160 mg odoljena i 80 mg ekstrakta matičnjaka donela je san ispitanicima kao i standardna doza jednog leka iz farmaceutske porodice Valiuma, benzodiazepini. Za razliku od lekova za spavanje i uznemirenost koji se propisuju, smatra se da odoljen ne stvara naviku niti osjećaj mamurluka kao što čine lekovi iz grupe Valiuma. Neki uvaženi prirodnjaci predlažu da nesanicu lečite konzumiranjem čaja od korena odoljena otprilike pola sata pre odlaska na spavanje. Drugi predlažu uzimanje 150 do 300 mg standardizovanog ekstrakta 0,8% valerijanske kiseline. Lično mislim da to nije bitno. Za mene odoljen predstavlja još jednu mogućnost da utvrdim svoje uverenje da su biljni ekstrakti iz prirodnih lekova često delotvorniji nego magični meci biljnih derivata prema kojima industrija lekova pokazuje naklonost. Godinama su naučnici verovali da su samo 2 sastojka u odoljenu zaslužna za njegovo sedativno dejstvo, ali jedna skorija italijanska studija beleži da i ostale supstance u ovoj biljci također doprinose njegovoj delotvornosti u izazivanju pospanosti. Istraživači su zaključili da sedativno dejstvo odoljena potiče od harmoničnog djelovanja mnogih njegovih sastojaka. Lavanda. Raduje me to što komisija je odobrila lavandu kao sredstvo za nesanicu. Video sam izvještaje britanskih bolnica koje koriste ulje lavande da pomognu pacijentima da spavaju noću. U bolnicama ulje se daje ili u toploj kupki ili se prska po posteljini.
Ulje lavande veoma je omiljeno sredstvo u aromaterapiji gdje se koristi za razna obolenja, uključujući i nesanicu. Neki sastojci ulja lavande utiču na ćelijske membrane prekidajući interakciju ćelija. Zato što ulje utiče na usporavanje nervnih impulsa, to može da pomogne u smanjenju razdražljivosti i da donese san. Također ima anestetičko dejstvo. Ali čuvajte se, ne smiruju sve vrste lavande. Neke vrste, posebno španska lavanda, mogle bi da imaju stimulativno dejstvo slično ruzmarinovom. Kada kupujete ulje lavande, budite spremni da ga isprobate da vidite da li deluje umirujuće. Ako ga kupujete od aromaterapeuta, naglasite da tražite ulje koje može da vam pomogne da zaspite. Ako slučajno kupite ulje lavande koje ima suprotno dejstvo, jednostavno ga sačuvajte za druge namene, ali zapamtite da su etarska ulja namijenjena samo za spoljašnju upotrebu. Gospodinova krunica pasiflora, po komisiji ovo je blagi sedativ. Ugledni travari širom sveta slažu se s tim, među njima je i Stephen Foster. U Velikoj Britaniji 40 sedativnih preparata koji se prodaju bez recepta sadrže gospodinovu krunicu. A da li znate da je Uprava za hranu i lekove zabranila upotrebu sedativa koji sadrže gospodinovu krunicu, a prodaju se bez recepta, zato što nisu dokazali kao bezbedni i delotvorni. Problem ovdje nije sa samom biljkom, problem je sa nerealnim i prekomerno skupim postupkom dokazivanja standarda Uprave za hranu i lijekove. Zbog toga možda ne možete da kupite ove bezbedne blage preparate protiv nesanice koji sadrže gospodinovu krunicu, široko dostupnu u Britaniji ili Njemačkoj, ali možete da kupite samu biljku kao i biljne tinkture i to bi trebalo da bude bezbedno za upotrebu. Sveža ili osušena gospodinova krunica uspješno je korišćena vekovima za lečenje nervne napetosti, uznemirenosti i nesanice. Kamilica. Čaj od kamilice vekovima je korišćen kao napitak pred odlazak na spavanje. Mada njeno sedativno dejstvo nije naučno dokazano sve do ove decenije, ispostavilo se da su je ljudi s pravom koristili jer je naučno dokazano da je apigenin jedan od delotvornih sedativnih jedinjenja u kamilici. Verovatno bih koristio ovu biljku pre spavanja da mi odoljen i lavanda nisu pri ruci. To je čaj prijatnog ukusa u kojem ćete uživati. Mačija metvica, biljka koja ima svojstvo da opija mačke, također ima i blaga smirujuće hipnotičko sedativna dejstva na mnoge ljude. Mačija metvica sadrži jedinjenja slična sedativnim sastojcima odoljena, a budući da je član porodice nane, mačija metvica ima ukus mnogo bolji od odoljena. Možete da popijete šolju čaja otprilike 40 minuta pre spavanja. Hmelj. Hmelj je korišćen za lečenje uznemirenosti i nesanice više od 1000 godina, sve od kako je ta biljka postala popularni sastojak piva. Sedativno svojstvo hmelju očigledno daje jedinjenje metilenbutenol koje deluje na centralni nervni sistem. Pušenje hmelja, tvrdi se, ima sedativno dejstvo, mada ja ne bih preporučio da to činite. Od ove biljke može se napraviti čaj prijatno gorkog ukusa.
Tragajući po mojoj bazi podataka za biljkama koje su bogate jedinjenjima sa sedativnim svojstvima, bio sam nemalo iznenađen. Mnoge biljke bogate jedinjenjima koja deluju podsticajno na spavanje malo su ili nimalo poznate u narodu kao uspavljujuća sredstva. Među njima su đumbir sa 11 različitih jedinjenja sa sedativnim svojstvima, bosiljak, majčina dušica, mandarina i paradajz sa 9, cimet, kudrava nana, papričica, barska nana i pomoranđe sa 8 i pitama nana sa 7. Ne mogu da dokažem da će paradajz, salata sa bosiljkom i majčinom dušicom ili šolja čaja od kudrave nane sa đumbirom i cimetom da vam donese san, ali ako imate poteškoća sa spavanjem, koristilo bi vam ako češće jedete ove namirnice i biljke. Pored toga, kalifornijski travar Christopher Hobbs predlaže brojne mešavine za lečenje nesanice i njenih bliskih rođaka, uznemirenosti i stresa. Za nesanicu Hobbs predlaže lečenje gospodinovom krunicom, odoljenom i kalifornijskim makom. Da biste otklonili uznemirenost koja može da prouzrokuje nesanicu, ovaj travar preporučuje mešavinu kalifornijskog maka, gloga i hmelja, a kao pomoć u savladavanju stresnih situacija koje mogu da izazovu nesanicu, Hobbs preporučuje po 2 dela kamilice, lavande, matičnjaka i lipe sa 1 delom kore pomoranđe. Ovo je iz knjige Zelena apoteka. Želim vam svima dobro zdravlje, dobar san